Zama Annabi bumbo ne nga hinne hinne, jingar banda da ni ga a caw, saaray hinne no go nin da aljanna gama ra. To, kulu a ne Kidru se, susubay da i ne jingar yaŋ banda, a ma caw Ayatul Kursiyu boŋ fo, Ayatul Kursiyu banda, a ma dake a ga amanna, kala sorro ra me, bakar bananta no ya. Bakar bananta din banda, a ma dake a ga shahidallah, kaŋ go Ali Imran ra, aaya 17. Wo-din banda, a ma dake a ga kuli Allahumma, aaya hinka no, kaŋ go aaya 26anta ga koy 27anta. A ne da a ga a te, kulu a ga bu da nga imaanitara, sikka kulu si a ra. Kidru ne, Annabi Muhammadu Rasulullahi no na nga dondonandi nda aayey din. To, aayey din, afo kulu no gonda nga maamaaci kaŋ da ni maa r'a a ga ni kayfandi. Kul Allahumma malikul mulk wo, nga wo, a beera sabbay se. Han fo Irkoy subhanahu wa taala ga nga malaayikey ce, a ga salaŋ nd'ey. Nga no han fo malaayika kaŋ se i ga ne Jibrila, Irkoy n'a ce. Irkoy ne, Jibrila, hay fo no ay ga ba ay ma ci ni se? Day ni ma ci ay se, ay no na ni no fondo, Jibrila, ni ma jaabu ay se. Jibrila ne, naam ya Rabbi, naam ya Rabbi. Irkoy ne Jibrila se, sohõ Ibliis wo, d'ay n'a daŋ aljanna, ay Irkoy, ay boriyandi wala ay mana boriyandi? Jibrila kay, fiu! A ne Irkoy, a si kaanu ay se, wallahi boori mana te. Hala Ibliis wo furo aljanna, wallahi boori mana te. Irkoy ne ma bay bine, aaya hinka fo no a ga waani ka, aaya din boro kulu kaŋ ga waani, ay si bora ton, abada, abada, ay si bora ton. Aaya hinka fo no Ibliis ga waani, aaya hinka din boro kulu kaŋ ga waani, ay si bora daŋ danjo ra, abada, abada, hay kulu kaŋ borey ga te, ay si a daŋ danji. Jibril ne, ifo no ga ti aayey? Irkoy ne a se, kul Allahumma, kaŋ go Ali Imran ra din. Jibril ne, Irkoy, ay na ni ŋwaaray da ni koytara da ni beera, m'ay taŋ a ga, ay ga koy k'i ta a ga. Irkoy ne, ay na ni no fondo. Jibril mo ka ga te a se carmay, ga te a se taalibiize, ga te a se goyze. Jiirey nda jiirey a go ga goy a banda. Kala han fo moyo koma. A ne, he, kotiya. Borey ga saamu kaŋ go ga ne Ibliis ga ton, Ibliis Irkoy laala, Irkoy laala a ga ton. Ay si ton. Aaya hinka fo no ay ga waani kaŋ boro kaŋ ga waani Irkoy si a ton. Sohõ Jibril du wo kaŋ a ga ba. Jibril si hin ga a ta bina boŋ mo, da manti a na ci no Jibril se. Za a na ci no a ga a ta. A ne, kay ma ni dondonandi nd'ay kotiya, sohõ kaŋ ni taabey banda. A ga ne, kul Allahumma malikul mulk, Jibril ga a ta a ga. Kala a to nangu kaŋ a ga ne, bi gayri hisaabi, Jibril n'a ta bina ra ga bana, a koma, nga a zuru ga dira. A ne Irkoy se, ay n'a ta a ga, a ban. Irkoy ne, to, araŋ fulanzam. Sohõ danji day no a ga kokoro. Danji day no a ga kokoro. Wo-din sabbay se, Irkoy subhanahu wa taala na annabi al'umma no anneema beeri yaŋ. A na annabi al'umma no suuji beeri yaŋ. A na annabi al'umma no gomni beeri yaŋ. I aloomarey ga kayna, amma i goyey gonda albarka, i goyey gonda albarka. I goyey gonda suuji, i goyey gonda gomni. Kala day kaŋ hay kulu kaŋ boro ga te, ma haggoy da heera kutuyaŋ. Zama heera kutuyaŋ wo, nga wo mubiqaatey ra no a go. Zunubi yaŋ no kaŋ ga boro daŋ danji, nduɲɲa mo i ma nduɲɲa sara. Mubiqaatu wo, da ni maa i ne zunubi wo-ne wo, zunubi no kaŋ mubiqaatu no. Kulu ma ceeci ga moora. Za nduɲɲa no ni si hallasi, alaahara mo ni si hallasi. Irkoy diya ne nga ze da Irkoy kaŋ na nga donton nda cimi. Ize ye, ize ye, ize ye, ize ye. A si hin ga nga baaba wala nga ɲa alhako no a se tap, tap, kaŋ i ma ne a toonandi. Kala hay folloŋ ga. Hay folloŋ ga no boro ga toonandi. Ma koy naaruyaŋ hala ni ka, ni ma ka ga gana ni baaba nda ni ɲa, wongu fo ka ga i di, i koy ga i te bannya yaŋ. Ni ka araŋ kwaara kala i ne, he, boro baaba ya wongu fo ka a dira nd'a, i koy ga a te bannya laabu fo. Ni kay fiw, handu fo diraw nangu ni si bay nangu kaŋ i konda. Day, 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 arzaka din kulu kaŋ ni funu nd'a yamma, ni mo ma ka ga a daŋ ni ziibo ra, ni go ga ni baaba ceeci. Ni ma di ga dira, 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 kala kwaara kaŋ ra ni ka, ma gar. Day ni ma si ta i ma bay kaŋ ni baaba no, zama da i kay ka bay kaŋ ni baaba no, i ga ni mo di ga lamba nd'a ga. I ga ni gurzugay a se. Da i ma ne ni wo, bannya wo day no ni ga ba i ma neera ni se, ni ga ba ma sawan. Ma ni arzaka daŋ ga sawanandi, a ma gar i na di. Day ni ma ni arzaka daŋ ga burcini nd'a. Da i na ni nooro no, i ma burcinandi. Da i na burcinandi, i ma ne, to, nin kaŋ na burcinandi, soobay nd'a. Ma moso-moso ga ni baaba kamba di, da araŋ fatta kwaara ni baaba no, sintina ga ni wane burcinandi no. I miila ni wane no, ni day go ga dira nd'a. Ma moso-moso ga ye kand'a fu. Wo-ne hinne ga no Annabi ne ni toonandi. Wo hinne ga no Annabi ne ni go borey kaŋ na baaba alhaku no a se tap-tap. Amma wo kulu kaŋ manti wo no, jare day no ni ga te, jare day no ni ga te. Da ni te saayi ni ma du 70 ra afo, da ni te saayi ni ma du 70 ra ihinka, da ni ba gumo ma du 70 ra igu. Zama boro fo, a na nga baaba zeena fo jare, ga te a se tawaaf, ga Kaaba fuwo windi, ce iyye. Ce iyye. A ɲaŋo no walla, a na nga ɲa jare, ga Kaaba fuwo windi ɲa zeena fo, ce iyye. A na Kaaba windi ce iyye. A koy te, a te a se Safa nda Marwa. A te a se Safa nda Marwa ga ban. A kand'a, a ne Annabi se, ni di wo-ne ay ɲa no. A si hin ga dira, ay na sambay jase a ga, ay te a se tawaafu ce iyye, ay koy te a se Safa nda Marwa. Sohõ ay na alhako no a se, wala ay mana no a se ga ban? Annabi ne, waato kaŋ ni go ni ɲa gunda, ni go ɲa gunda ra handu yagganta din kaŋ ize ga haama, ni wane ca ziiyaŋ fo kaŋ ni te gunda ra, ni mana bana jina. Haama yaŋ folloŋ kaŋ ni te gunda ra, kaŋ ni ca haama kayna, a gunda kuuro tun kayna din, ni mana wo-din bana jina. A ne ni mana wo-din bana jina. Wo-din se no, boro ma haggoy nda heera. Hay kulu si boro halci nduɲɲa ra, ga ye ga boro halci alaahara, ga to heera kutuyaŋ, ga to ɲa nda baaba kutuyaŋ. Annabi Muhammadu Rasulullah, a wane baako hanna, a wane coro hanna, Abubakar Siddiq, kaŋ se i ga ne Abdullah, kaŋ i ga ne baabo se Usman, kaŋ ga ti boro sintina alborey ra kaŋ cimandi nda Muhammadu Rasulullah. A di Muhammadu Rasulullah wane daa kaŋ ga a ga, daa sanga day Alkur'aan. A di Muhammadu Rasulullah mata kaŋ a wane takaro go da, takaro ga boori. A di Muhammadu Rasulullah mate kaŋ Irkoy subhanahu wa taala na suuban nd'a. Adamayzetaray bumbo no a na borey no, manti ba diyawtara. Adamayzetaray hanna wo day, adamayzetaray hanna wo day no, ni si to Muhammadu Rasulullah kala ni ma bu adamayzetaray ra. Da a ga ni fo, da a na nga kamba daŋ ni kamba ra, labudda kala da ni na ni kamba candi. Nga wo sinda muraadu fo go. Kala day da ni na ni kamba candi ka kamba ra. Da a go ga dira, da a ga zagu, a si zagu nda nga jinda, gaahamo mana daamay no a ga zagu nda. Da a go ga dira laabo boŋ, ni ga miila hala a ga humburu laabo no, kaŋ a ga ŋwasu-ŋwasu laabo se. A ne haawo ga nga di bumbo, nga ma beena guna, nga ma si koy, nga fundo ma si koy ga miile, nga ma Irkoy koytara guna ga ne Irkoy beeri kaŋ na beena wo te. Muhammadu Rasulullah, nga no Abubakar Siddiq ne a se, ya Rasulallah, may no na ni biiri, may no na ni biiri, man addabaka, may no na ni biiri, biiri ya hanna wo, kaŋ du da hanna wo? Annabi Muhammadu Rasulullah na Abubakar Siddiq jaabi, a ne, addabani Rabbi, wa nasa'tu fi bani Sa'd. A ne, Irkoy no n'ay biiri, zama Irkoy nga no ga biiri. Irkoy nga no n'ay biiri. Amma day, ay tunu faami fo ra kaŋ se i ga ne Bani Sa'd. Bani Sa'd wo, faami fo no kaŋ ga haggoy da ize. I ga ngey izey daŋ cawyaŋ. I ga ngey izey dondonandi annabi baakasinay. Maana, i ga ngey izey dondonandi Irkoy subhanahu wa taala wane baakasinay. I ga ngey izey daŋ fondo hanna ra. I ga ngey izey humburandi i ma si taari. I ga ne i ma si baji haŋ. I ga ne i ma si zina. I ga ne i ma si hasaraw te. Hay kulu kaŋ hasaraw hari no i ga izey ganji a, za annabi ga kayna, annabi tun i ra. Zanka hanno yaŋ ra no annabi tun, faami hanno ra no annabi tun. A ne borey din wane daadi mo no nga du. Wiiza zanka wo i ma biiri biiri ya hanno, sababu no kaŋ ga naŋ kokor banda a ma ye ga te albarkante. Annabi Muhammadu Rasulullahi, a ka ga te dondonko kaŋ borey, nduɲɲa borey kulu da i na dondon, i kulu no ga hallasi gaba daya. I kulu no ga hallasi gaba daya, no i ga hallasi. Annabi Muhammadu Rasulullahi ga ne, Waraŋ ma haggoy da waraŋ heeray, waraŋ ma haggoy da araŋ heeray, araŋ baafuna, araŋ aljanney, araŋ anneerey kulu go waraŋ heeray kambe ra. Yaadin no a go zunubey kaŋ yaŋ ga boro halaci nduɲɲa ra, za ni mana koy alaahara, a go i ra baji, a go i ra sirku, a go i ra korte, a go i ra fundi waani kaayaŋ, a go i ra boro taari, a go i ra la tuumi alman ŋwaari, a go i ra boro ma haw boro fo ga. Hayey wo kulu i si ne i se kala mubiqaatey kaŋ ga boro halaci za nduɲɲa ra. Alsilaamey, waraŋ di duwaawu, a manti kala mukhul ibaada. Duwaawu mukhul ibaada no. Hala i na duwaawu albarka ka nduɲɲa wo ra, hay kulu si cindi, kuburo hinne araŋ ga. Allahu akbar. Nduɲɲa wo, hasca kaŋ ra iri go, anneema kaŋ ra iri go, haw yeena wo kaŋ ra iri go, susubay mo bo hasca hanna wo kaŋ ra iri go, hando kaaro wo kaŋ ra iri go, a mana daamay duwaawu albarka no. A mana daamay duwaawu albarka no. Beena ra hasca, ganda hasca, a mana daamay duwaawu albarka no. Wiiza, ibaada mo sinda gaabi kulu kaŋ ga no gaabi, kaŋ ga naŋ alsilaama ma kaani, a ma bay kaŋ nga go ga ma kaani, nga ga to a ma Irkoy ŋwaaray, Irkoy ma jaabi a se. Alsilaama sinda koray hanno kulu kaŋ n'a batu, kaŋ haggoy nd'a ga to a se, a ma Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray. Han fo, Jibril zumbu dottijo fo do, hamni kwaaray fo, kaŋ di ga hẽ, a di ga hẽ, kala ŋwa-izey kwaaray far, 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 far. A dana. A ne, dottija, ifo no go ga ni hẽenandi wo? Kaŋ naŋ ni di ga hẽ, ni di ga hẽ, kala nangu kaŋ se ni mo-izey diyaŋo dira, kala nangu kaŋ se ni moy dooru kala i kwaaray. A ne, bine hasarawo kaŋ go nga ga din, hãako hããyaŋ si a ka nga ga, a ma boŋ mooru nga. A ne a ma ci day nga se, nga wo malaayika no. Waato a ne, malaayika wo fo? A ne, Jibrila. A ne, Jibril kaŋ fun d'ay ga naanay? A ne, oho. A ne, ay ize yaŋ day no daray. I ga ne afo se Yusufu, i ga ne afo se Bunyamin. I kulu daray. Beerey na dabari zaarey te, i dira nda Yusufu. Ye ka ga hẽ se, i dira nda Bunyamin. I kulu daray. Wo-din day no go ga ay hẽenandi. Annabi Yakuba. Jibril ne a se, d'ay na sanniize fo ci ni se, ni ga a baabandi? A ne, gumo. A ne, to, ni ma ne, ya kasiral khairi, ya daimal ma'ruf.